內經濟部伊嘛報價多哦，黑興海岸伊拉那鬧個哈希浪，跟阿里嘎伊薩蘇米瓦努個亞尼，am haidan han sam iya tinal umah ini num kumueh ka bato, pak be ini kusan ka kemamin au ka umah, kahiya ini rai hasab ilas lampat hahila, lasia rarutonila ini rai kati atla nuka 經濟部，伊薩努ini aha huao am pasan ida ka gas pengan kusan ini ka礦業法，伊薩都咪nakla ka tu iya am am paksakla ini ima waswasaka ka patawaw, sateren ini rai ka itulan ka gas pengan kusan kamama azam nu kakliabo am sempeng。礦業法非修不可，礦業法非修不可，蔡政府出來面對，蔡政府出來面對。 Kumita no kaka itulang kakas pangan isa hini am raroton am sida hila. Isa siniwa no kakam ibabaw tu iyaki. Kama kumita ka huwaw no kakliabo kumusha am pasan idah kakas pangan 礦業法。Tapi isa hini ukay kita i. Isa ray hasab ilas lampad hahila didim anan. Kamamin aw ka umah ki sinsin ray ho. Raroton nila ray katasnana no ka 經濟部 am tisko uhay. Tuminagla ka tu iya kumusa, am am paksakla hinigusa numpain ruwa ka kaspengan 礦業法. Kamatis ko uhay kumusa. Tu iya so ukakawais no matawaw, isama am lasiyay la muay pasan ida hiniga kaspengan。不知道礦業法要怎麼修，我們民間團體來告訴他要怎麼修。如果蔡政府不知道礦業政策的問題在哪裡，我們民間社會來告訴他，我們礦業政策的問題在哪裡？ Kumita no ka 經濟部paukat nanaw to o hihinghaan ka ilas kin alikah pinailad o no yani am haidanahan sam iyah tinal umah num kumuih hini ka bato papasas hini ka mamin aw ka umah lasya kumusa hini usan kamatikahaw no siminto isama pauka atomal hini ka kakrangian ralom yo ka mapakharai ka umah tumere ka to iya kumusa so ukik alikah paksakla hini ka pasan ida hini ka kas pengan isa ukan iyang lawaan nuka yani am apo atomal hini pinak elhay ka umah nakini ma umay balila nuka sa isa so hini ka kak iya。像我們2016年水泥的整個產量呢，外銷產量高達323萬公噸哦，就是這樣子的一個生產過程中，它會產生的一些大量的臭氧，還有酸雨。還有懸浮微粒的那個 PM2.5，那這個大眾多大？那我們問題要求的是，我們的居住安全怎麼辦？他打不出來的。我們部落很慘，上面一個大洞，旁邊兩條淺石溪流，什麼時候會滅村，完全不曉得，完全不曉得，這是我們很擔憂的地方嘛。 Isa kumita ka tinis ko uhay, tinis ko ba no ka 經濟部kumusa. Nasiya kinaat hini numpasan ida ka kaspengan, haisani la siya ma tatis kurua ilag ki kamamatawaw. Raman amray sabusi ila su sida hila, hini imawaswasa ka kinahat, ka sateren hini ray kam ibabaw tu iya am sempeng。我們都按照社會各界提出修法的聲音，在研修當中，而且這個程序有按照進度，而且因為包括要跨部會研商，所以說我們研商的進度都是按照程序來進行。 Kinita no ka kamatis ko uhay kumusa. Hin adam pinatawaw no ka tuiya magnglatomal sa uwad hini ang pasan ida ka kaspangan num kumuih ka bato isama paspang ka kinahad ray ka itulang ka kaspangan num maad adam ka huwaw no kakliabo am sempeng aroma makaida Alatani hinikusan ka kinahat nung papawas am kumuih in aw ka kak iiyah no ka sa isaso ki umahan ni ukayataw pinatulutor.